Honó uggwá maincór ruza rakónor barottún biyaram ói giyé. Biyaram óiye de óiye, hálot eén nazuk ói giyé de íbar moutor hóuf óiye. E hálotor mazé Dhaktor honó dawa ki, dabaire ki goríye, ibare hábaiye, hoóde yían dara manúic íba ki gunágar óibo, íbar uore ki koza lazem óibo, yá ki kofara lazem óibo, íbar húkum ki? Tóile juwab óilde manúic uggwá ruza raikké, tóile manúic íba Ruza no cúçettó de gile íbattún biyaram beci óibo, yián zodi galeb óiye de gile manúic íballa iftar jayez, e manúic íballa koza wajib, kofara zekat asé yián wajib no. Agor se manúic íba zodi ki goijjé de gile, mani dabai no hába íbare injekcon goijjé. Mani dabai maijjé de, dabai maille ói zargói, mani dabai hába no foré, en dóri gile, óde manúic íba ruza no báñgibo, ruza báñgon nan jaiz nái. Tóile mosala yián likké, Fatawaye Alomgiri, jild lombor 1, sófa nombor óilde 307. Ebong Ahsanul Fatawa, jild lombor 4, sófa nombor 422. Tóile arekkán zoruri masail beci. Mani añára eçe dabai mari diya, funottún, eri mahádottún dabai mari de. Tóile yiánor dara ruza báñgibo ki no báñgibo? Endilla beci maincé ruza no raké de gorí íbattún dabai mara foribo de yián olla. Ar kissú maincé ruza rakíyore dabai mari dile mottor hoóde ruza báñgi giyé, ehón ruza báñgi félaiye. Hoóde erimma dabai maronor dara ruza no báñgibo. Injekcon gorónor dara ruza ki no óibo, fased no óibo, no báñgibo. Tóile mosala yián likké Ahsanul Fatawa, jild lombor 4, sófa nombor 422 mazé. Tóile añára zetará niki erimma ekkán búlot mari, boro búlot mari así, acá gorí sámne e búl yiánottún añára ki goijjum? Mani dure tákiyum. Erimma dutiyo lombor, titiyo lombor ma arekkán sual óilde, acá ma manúic uggwá en biyaram ói giyói. Ziyánor dara, ziyán no goríba, ruza ki no gorí, no báñgi dóri gile íba zane zaibo. Yá to en biyaram ma fori giyói, ze biyaramor dara manúic ruza báñgi dóri gile manúic íba aró beci ki ói zargói, mani hálakiyot, mani mori zon hók ói giyói. Erimma en manúic uggwáttun iftari tiftari, e to hána fina faganor dara en fanir tiras lagi giyói de, ziyánor dara íba mori zaibo de yián hók óiye. Yá to honó haf kissú hoijjé, yiánor dara ruza báñgi félon naki sóiyi óibo yián hukum ki? Hoóde e mosala óilde, e sualor juwab óilde, Óde inor dara ruza zeká asé yián óde tuli báñgi felon na jaiz. Óde báñgi felon íballa koza wajib óibo. Lekin kofara zeká asé yián íballa wajib no óibo. Koza ki no óibo? Koza wajib óibo, kofara ki no óibo? Wajib no óibo. Ke mori zaibar hóbor, roktor mazé ruza báñgi felon Manúic íbar ruza báñgi felon na jaiz, koza wajib, kofara ki no óibo? Wajib no óibo. Yar fore to arekkán sual, agor honó uggwá manúic, biyaram ebong musafir duno hálotot mari íbar mout ói giyói. Te íbar koza lazim óibo ki no óibo? Juwab óilde agor mori, biyaram manúic ebong musafir hálotot agor manúic e dunuwar uore koza lazim no óibo. Kiyólla e musafir e mukim no étalla. Há, albotta agor biyaram honikka hoói no, hóyto mori giyé goi, en hoóde giyé íballa ki no óibo? Koza lazim no óibo. Agor sire biyaram íbattúno mane abar susto óibar ki óiye, toufik óiye, musafir de uggwá asé íba, Moot ónor agottú abar mujrim óiye. Hé, dóri gile, ore manúic íbattún, ode wosiyot gorí zon nan, e koza íinor moka no mile. Sehet óiye de, biyaram to gom óiye, kintu íbattún ruza íin rakí dibálla, rakíbálla cómot no fa. Abar biyaram gorí mori giyé goi, honó ekkán ói giyé goi. Yá to musafir manúic, musafir hálot mazé ruza rakí no fare. Kintu górot aicé, górot aiyé beci din no táke, manúic íba mori zar, mori giyé goi. En hoór dóri gile, ode manúic íbattún, ode wosiyot gorí zon nan wajib. Tóile yián mosala yián likké Hedaya, jild nombor 1, sófa nombor óilde 201 mazé. Tóile érimma zehón ki érimma añárattún maa baf, bái boinain, érimma beci boni zargói. Tóile endilla beci beci buzá ókkol dóri no fare de asó. Tóile ítara añára ki goijjum érimma, tuñí ruza rakí no faro, ruza rakí no faro de yiánor fidiya adai goríballa. Tóile din niki tuáñr waris ókkol asé, ítarare ki goijjum hoó zaiyum. Tóile Allah beyan ókkol Kuran Córifor nos yián asé, Allah sóhi buzíyore, e manúic ókkolore nizor cómore kodor goríballa Allah kobul gorí louk. Amin. Yar fore zai arekkán mosala, agor honó uggwá hámela, maiyafua hámela, hámelar wajár dara íbattú beci toklif óiye. Ruza rakíyore maiya íba báñgi félaiye, mohós báñgi giyé toklifor wajár dara hóde, ar bil gólibar woktót mane maiya íbattú bacca foida ói giyé goi. E maiya íbar mutallek, e maiya íbar ruza tuñí báñgi félai dile kafara adai gorón na, gorón wajib óibo ki no óibo, yá zano ki, seref koza dile ói zaibo. Tóile ze maiyafua ruza báñgi félaiye, bacca nuksan óibo, yían beci ki óiye, íbattú guman óiye, guman galeb óiye, yíanor dara mani maiya íba ruza báñgi felon nan jaiz asé. Yá to íba nuksan óibo de, íbaró nuksan foóñsibo de, yíanor nuksan, yíanor mani añí mori zaiyum bálla, beci nuksan óibo bálla, Allah en hoiyé de íbattún galeb óiye de gire, maiya íba ruza báñgi felon nan jaiz. Yá to fuaror nuksan foóñsibo. Tóile ér mazé ki hoódde gile? Hoódde gile, tóile maiya íbaye ruza báñgi felon nan jaiz, tóile maiya íbattú seref koza wajib óibo, kafara wajib no óibo. Óde agor se endilla hótara no dóri gile, óde maiya íba gunágar óibo, íbattú kafara yó wajib óibo. Agor se, érimma obostá mane maiya íba bil gólibar age age bacca ói giyé goi. En hoódde gile, ze maiyafua aijja ruza báñgi félaiye, íba mori zaibo de yíanor hóf no. Tarfore ruza báñgi félaiye, en hoódde gile, íbar óde kafara wajib. Agor se e din íba mane arekka bil gólibar age age maiya íbattú bacca ói giyé goi de gile, óde kafara de ekkán asé, en ki ói zaibo, saket ói zaibo, ói muto koza dile ói zaibo, kafara diya no foribo. Tóile mosala yían likké Ahsanul Fatawa, jild nombor, sofá nombor óilde 440, dui mane mosala yían likké. Sharhul Bedaya, jild nombor 2, sofá nombor 202 mane mosala yían likké. Érimma aró uggwá hámela maiyafuain beci moriri hálot mazé ói giyé goi. Érimma ar dud fiya de morot maiyafuain, unnane fuain de dud fila de. Tóile érimma maiyafuain. Tóile hono hámela maiyafuain hámela ói zadde, éinna dud filoinna maiyafuain, dud filonor dara nizor nofsor nuksan aiyér, yá to nizor baccar nuksan aibó de yíanor hóf dóri gile. Óde maiya íballa uore iftar gorón jaiz ki, jaiz ne najaiz? Ar maiya íbar uore koza lazem ki, yá kafara ki óibo, lazem óibo, yían hukum ki? Óde endilla hámela maiyafua, hámela maiyafua diya biyaramma, ar ze maiyafua dud filoinna maiyafua asé, e duniyar imma dinor imma biyaram usuk óibo de, imma nizor usuk óibo de, nizor nuksan, yá nizor baccar nuksan óibo de. Ér imma zodi hóf dóri gile, óde íba ruza no rakón nan jaiz. íba ruza no rakí faribó. Kiyá? Íba hámela maiyafua ebong dusiroinna maiyafua duiyon nizor nofsor, yáto fuaindor nofsor nuksan nor hóf dá ruza no rakón na jaiz. Tóile e mosala yián likké, Hedaya jilda lombor 1, sofá nombor 202 or mazé mosala yián likké. Allah fottek zonore erimma aró, erimma Romzan somporke, ruza somporke beci beci mosail ókkol asé. Erimma Allah hoibar samne, ar zeddur hoibar eddur hoiyum. Tóile erimma zetarattú malumat nai, tóile Allah ye hoiye, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." No zano de yián tuñí zano de íbattú fusár goró. Tóile añára ziyán no zani, yián erimma ulamaye keram ókkolottún doriyafto gorí gorí ki goijjum zani loiyum, zeéne niki añára Allar samne zaiyóre gunágar no boni, Allar samne zaiyóre zulmi otot no fori, Allar samne zaiyóre añárattún córmindegi uthá no fore. Allah beggúnore e Romzanor ze mosala fusár hoiyí, iínore dinor kolom loibálla, iín mutabek amol goríbálla, Allah beggúnore kobul gorí louk. Allah hás gorí fottek báiyainde Romzan córifor kodor gorí, ar Romzan córifor ze fozilot ókkol asé, iínore hásil goríbálla, Allah beggúnore toufik dan gorouk. آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشفعان للعبد يوم القيامة. Ruzaye ar Kurane Kerime bandalla bóli kiyamotor maçor mazé cúfaric goríbo. يقول الصيام, ruzaye hoibó, أي ربي, ó añár Rob, منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. منعته, aññí manúic ibáre rukí rakkílam, الطعام, hánattún, والشهوات, ar zedún mone hoóde haz asé iínottún, بالنهار, dintiya, فشفعني, toi añár cúfaric kobul goró, فيه, ei bonda íbar babute, en hoibó. Yárfore aráhottún Kurane hoibó, ويقول القرآن, ar Kurane Kerime Allah subhanahu wa ta'alare hoibó, منعته, aññí bonda íbare rukí rakkílam, النوم بالليل, aramor raitor mazé gúm zonottún, فشفعني فيه, one añár cúfaricóre kobul goró ei manúic íbar babute. قال, toi Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, فيشفعان. E ruza adde ar Kurane Kerimor ziyán niki abedon asé, Allah subhanahu wa ta'alare ze dorhás goijjé, e yiánore ki gorá zaibo? Kobul gorá zaibo. فيشفعان, tará duní zonor cúfaricóre kobul gorá zaibo, yáni ruza adde Kurane Kerimor cúfaricóre Allah subhanahu wa ta'alaye kiyamotor maçor mazé kobul goríbo. Yárfore dusára nomboror bohós, e hádis ibáttun añára ki buzí faijjí? Yiánor juab óiye de, awwalon, e Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisor foóila part, ruzaye cúfaric goríbo de jinis yiánottun añára e hotágan buzí faijjí de, ruzaye hon maincólla cúfaric goríbo, ze niki ruzare ruzar dóil gorí óre dóijje. Zendilla niki ruzar hotáttun buzá zar, ruzaye keén hoibó de, منعته الطعام والشهوات. Aññí ibáre hánattún maná goijjí, cáhawat mani nizottú mone hoóde zedún haz asé, iínottún maná goijjí, gibotottún maná goijjí, cogulhórittún maná goijjí, bokowas gorónottún maná goijjí. Yárfore zedún niki ar zon loi milmilaf gorónottún, miya bibi milmilaf gorónottún maná goijjí, zedún guná ham asé, bekkúnottún aññí maná goijjí. Kiyólla guná ham zedún niki asé, iín bekkúnor ikká dil dawa goittó mone hoó. Étolla cáhawat hoóde, mone hoóde zedún haz asé iínore. Hone maná goijjé de ruzar zoriya manúic ibáye no goré. Kiyólla ibáye ruza dóijje. Ruza dórile gibot gorí no fare. Oinno thaimot tó maná, maná, kintu walakin ruzar thaimor mazé aró dhabol maná ar ki. Te ei hísafe ruza cúfaric goríya bonibálla bóliyoré zendilla hána fina no honnán zoruri, endilla zedún mone hoóde córiyotor maná ham ókkol asé, iín bekkúnottún nizoré nize rukí raká foribó. E ruza ibáye cúfaric goríbo de. E hotálla Rosul sallallahu alaihi wasallame ki hoiye, sahih hadisor mazé, sahihainor hadis, إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب ولا يجهل، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. Ene arek hadisor mazé aiccé, من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Toi Hazrat Jabir rodiyallahu ta'ala anhu ye formadde, إذا صمت فليصم سمعك وبصرك ولسانك عن الكذب والمحارم. Hoódde tuñí zodi se ruza dóijjo hoódde óile, eddur ma hána finattún cúde ruki tákile noóibo, tuáñr hanottúno ruza dóra foribó, tuáñr sukóttúno ruza dóra foribó. Tuáñr hane ruza dóron mani, nazayez hotá nofúnon, gan bazana nofúnon, tal bazana nofúnon, córiyotor mazé nazayez dendilla honó hotá hanor mazé nogolon, gibot nofúnon, cogul hóri nofúnon, maincólla bohútan bañdé de ín nofúnon. وبصرك, sukóttún ruza dóra foribó mani dedún nazayez jinis asé ín noson. Íba sukór ruza. ولسانك, ar zubanottúno ki dóra foribó? Ruza dóra foribó. Zubanor ruza mani zubanottún ruza dóra foribó mani zubanottún misá hotá nohóa foribó. Ze honó háram jinis, hínottún basi táka foribó. Yárfore ودع أذى الجار, ar nizor forusi wagairare hoctho diya, gali gulus gora, hínottún nizore nize dure raká foribó. Yárfore hoódde ki, وليكن عليك وقار وسكينة, tuáñttún sokina adde wakar, itminanor sáñte, tuáñttú ketti thír óiyore tuáñttú táka foribó ruzar abostár mazé. ولا تجعل يوم صومك ويوم فطرك سواء. Tuáñr ruzar din, tuáñr ruza sárar din ek dhila no ówa foribó. Ibá óilde ki ruzar cúfaric. E hotálla ruzare ruzar moto gorí dóra foribó. Yárfore dusára nombor mazé óilde ruzaye zendilla cúfaric goríbo, Kuráne yó cúfaric goríbo. Hás goríyore Romzan Córifor mac ziyán niki asé, yián óilde ki shahrul Kurán. Kiyólla? Kuranor nuzulor ebteda yó Romzanor mazé óiye. Jumlatan wahidatan Allah subhanahu wa ta'ala ye samaye duniyar mazé, foila sátor mazé Kurane Korimore nazel goijjé dé óde Romzan macor mazé. E hotálla Romzan loi Kuran loi uggwá gobír somporko asé. Ar hás goríyore Romzan Córifor mazé kiyamul lail goríbar cómot Kurane Korimor beci beci telawot gorá za. Etolla bóliyore Kurane Korime Allah subhanahu wa ta'alar ki hoibo? منعته, ya Allah, añí ibáre ruki rakkílam, النوم بالليل, ratiya gúm zonottún. Yáni rati rait bór ibáye telawot gorí goríyore, añáre telawot gorí goríyore tor ebadot goijjé. Toi ei hísafe Kurane Korime yó cúfaric goríbo. Hon Kurane Korime, ze Kurane Korime tuáñre ratiya seton raikké, ze Kurane Korim loiyóre tuñí ratiya ebadot goijjó, ze Kurane Korim loiyóre tuñí Allah taalattún dua goijjó, ze Kurane Korimor mazé tuñí todobbur goijjó, ze Kurane Korimor ayat ókkolor mazé, mafahim ókkolor mazé báfa sinta goríyore tuáñttún Allar bói, jahannamor dhor, jonnotor laloc, jonnotor héros tuáñr bútore aiccé. Ei Kurane Korim ibáye aidde háliya kiyamotor maçor mazé tuáñlla bóli cúfaric goríbo. E hotálla Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, Allah subhanahu wa ta'alaye ei Kurane Korimor zoriya beca beci maincóre, beca beci niroc maincóre óuror tafkan nida, beca beci óuror tafkan maincóre nicor tafkan nida goi. E hotálla bóli Kurane Korimore añárattún hefazot gora foribó. إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. E hotálla Allah subhanahu wa ta'alaye añárare Kurane Korimor hefazot goríbolla, آناء الليل وآناء النهار Kurane Korimor telawot goríbolla, añárare Kuranor cágirid banaiyóre, talibul Kuran banaiyóre duniyaittú moot gorouk. Añára sádana sinta gorí sai, fukahaye keram ókkole formadde Kurane Korimor fata, Kurane Korimor alfaz zin niki asé, iín zendilla niki mubarok, Allah subhanahu wa ta'alar kalame nofsi zendilla mubarok, iínore zendilla niki لا يمسه إلا المطهرون, endilla Kurane Korim ze fatar mazé baijjé, e fata yó ki ói zagói, borkotol ói zagói, iíno uzu sára dóri no fare. Sádharon Kurane Korimor fata no, Kurane Korimor 12 dhal diyan niki asé, iíno uzu sára dóri no fare. Kiyólla Kurane Korim loi bazanor harone iín kimoti óiye. E hotálla bóli honó uggwá bondaye zodi se Kurane Korim loiyóre zodi se nitte fitte lifto táke, Kurane Korim mutabek amol gore, Kurane Korim loi ebadot gore, Kurane Korimor todobbur gore, e manúic ibáre aidde háliya kiyamotor maçor mazé Kurane Korime cúfaric goríbo. E hotálla Allah subhanahu wa ta'alaye añárare ei ruza raádde Kurane Korimore Rosul sallallahu alaihi wasallam de sahabaye keram ókkole zendilla gorí niki muhafaza gorí aiccé, endilla gorí muhafaza goríbolla toufik dan gorouk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.